Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurize amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu. Turashima Imana ngene yabanye natwe. Tugiye kurangiza ukwezi kw'icumi, amezi 10 yose agiye kurangira. Bene data, turashima Imana yabanye natwe. Iyi minsi 2, uyu munsi n'ejo, nateguye ijambo hejuru yo gushima Imana. Mu by'ukuri mureke dusubize amaso inyuma, tubure aho ibyo Imana yadukoreye, tuyishimire. Gushima birakwiriye kandi biraryoshe, birabereye abana b'Imana. Hari ibintu byinshi muri aya mezi 10 Imana yadukoreye. Hari ibyo twayisabye yadukoreye, hari ibyo tutayisabye yadukoreye, hari ibyo yaduhaye. Uyu munsi wabyutse kubera ariyo yabishatse. Reka tuyishimire. Haleluya! Reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Habakuki, igice cya 3, umurongo wa 17. Dusome muri kino gitabo twumve. Naho umusukoni utoshurika, cyangwa n'imizabibu ngo igire ico yama, n'icimburo cy'imyelayo kikabura, n'imirima ntiyere indya namba, n'umukuku ugahenebera mu ruhongore, ntihabe hakigira n'inka mu rugo, naho nyene jewe nzonezere guhoraho, mpimbagwe n'Imana y'agakiza kanje. Amen. Naho hariho ibyo utaronse, ariko kandi ari byo yanaguhaye. Haba kuko iyo yavuze ngo naho umusukoni utoshurika. Amen. Hari ibyo wari witeze mu buzima bwawe bitabaye, ariko kandi birashobora kuba no muri aya mezi 2. Amen. Birashoboka, nta kintu kinanira Imana yacu. Icyo ushatse kukuganiriza muri uyu munsi, ndashaka kukubwira ngo uko bimeze kose urafise impamvu yo gushima Imana, urafite impamvu yo gushima Imana. Haleluya! Ntumbwire ngo ntacyo ufite cyo gushima, kirahari. Kubona ukihari mu mezi 10, abo mungana, abo muri kumwe, imiryango yabo, hari abantu benshi bahuye n'ibibazo bitandukanye. Uko bimeze kose urafise impamvu yo gushima Imana. Habakuka aravuga ngo naho imisukoni itoshurika, n'imizabibu ntiyere, n'amasho agashyira mu ruhongore, naho nyine, naho ibyo bitahari, ndafite ishimwe. Naho bya bindi wifuza bitahari, naho nyine ndafite ishimwe. Aravuga ngo nzokomeza kunezerererwa Imana y'agakiza kanje. Haleluya! Sifa kwa Yesu. Nzokomeza kuyinezerererwa, nzokomeza kuyitazira, nzokomeza kuyibwira ko ari Imana ibereye. Muvandimwe uri kurankurikirana, subiza amaso inyuma urabe ibyo Imana yagukoreye mu mezi 10, mu mezi 10. Haleluya! Aragiye. Subiza amaso inyuma, dufatikanye nawe gusengana nawe, ubwire Imana ngo Mana, uyu munsi nta mutwaro mfite, shaka kukubwira ngo warakoze. Naho kino kitabaye, niki niki, ariko kandi hari ico wampaye. Mana, hari ico wampaye. Niki ni wakikoze, Mwami, iki ni wagikoze, Mwami. Nashoboye kubyuka kubera ari wabikoze. Haleluya! Ibyo dufise ni wo biduhaye. Naho Habakuka aravuga ngo naho bino bidashobora, bidahari, ndafite ishimwe ku Mana yaje. Igice cy'147, umurongo wa 1 mu gitabo cya Zaburi, haravuga ngo haleluya, kuko ari byiza kuririmbira Imana yacu ishimwe, kuko ari byiza kuririmbira Imana yacu ishimwe. Biraryoshe kandi gushima kurakwiriye, biraryoshe kandi ugushima birakwiriye. Reka tuyibwire ngo Mana, ni wowe twabonye, ni wowe watugwaniriye intambara. Uzi utugwanira tutabona, uzi utugwanira turyamye dusinziriye, ukatugwanira tugenda, ukagwanira abana bacu. Ninde wabikoze atari wewe? Aravuga ngo, Dawudi aravuga ngo gushima birakwiriye kandi biraryoshe. Birakwiriye ko dusubiza amaso yacu inyuma tukavuga ngo Mana, niwakira amashimwe, ndadugije ishimwe kuri wowe. Zaburi ya 91, 92, umurongo wa 1 uravuga ngo ni byiza gushima Uhoraho, ni byiza cyane gushima Uhoraho no kuririmbira izina ryawe ishimwe. Amen. Ewe usumba byose, ewe usumba byose, ni byiza kukuririmbira ishimwe. Reka dufate akarorero k'umudamu umwe wasenze, Imana iramwishura, agarukana amashimwe, araririmba muri iyi ndirimbo ya Samweli wa mbere, igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya kabiri, dutangire ku murongo wa mbere. Ana yaramaze imyaka myinshi adafite umwana. Umunsi Imana yamuhaye umwana, araririmbira Imana ishimwe. Hari ibyo nawe Imana yaguhaye, ririmba muvandimwe, ririmbira Imana ishimwe. Haleluya! Tazira, vuga haleluya, zamura amaboko yawe uvuge ngo: "Mwami, ndagushimiye ku byo wankoreye." Amen. Birakwiriye kandi gushima biraryoshe. Reka dusome muri iyi ndirimbo, twumve ngene yasubije amaso inyuma n'ukuntu yashimye Imana. Gushima birakwiriye kandi biraryoshe. Subiza amaso yawe inyuma, naho wowe uryamye mu bitaro, shima Imana kukihumeka. Shima Imana, shima Imana muvandimwe. Wowe kuraribwa, shima Imana kugihumeka. Amen, shima Imana. Reka twumve iyi ndirimbo yaririmbye. Yaravuze ngo: "Maze Hana arasenga ati: umutima wanje uvugiriza Uhoraho impundu, ihembe ryanje ribyuwe n'Uhoraho, akanwa kanje kasamiye abansi banje, kuko nezerejwe n'agakiza kiwe. Nta wera nk'Uhoraho, kuko nta yindi mana atari we, kandi nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Nta wera nk'Uhoraho, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Nta wera nk'Uhoraho, kuko ata yindi mana iriho atari we, kandi nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Timukongere kuvuga iby'ubwibone mutyo, iby'amanyama ntibikaturuke mu kanwa kanyu, kuko Uhoraho ari Imana izi byose, niyo igera ibikorwa by'abantu nko ku munzani." Haleluya! Ana yahuye n'ibibazo n'amajambo menshi ya Penina, amubwira amajambo. Imana iramwishura, avuga ngo: "Ntimukongere kuvuga iby'ubwibone mutyo, iby'amanyama ntibikaturuke mu kanwa kanyu, kuko Uhoraho ari Imana izi byose, niyo igera ibikorwa by'abantu bo ku munzani." Haleluya, oh haleluya! Uhoraho niwe atuma umuntu apfa, kandi niwe atuma umuntu abaho, niwe amumanura ikuzimu, kandi niwe amukurayo. Uhoraho niwe amukenesha, kandi niwe amukenura, niwe amucisha bugufi, kandi niwe amushyira hejuru. Haleluya! Ibyo ufite byose ni Imana biguhaye, yishimire. N'ibyo utararonka niyo izabiguha. Haleluya! N'ibyo utararonka niyo izabiguha. Muvandimwe mukundwa, reka ndakubwire, reka dufatikanye nawe gusenga, dushima Umwami wacu watugiriye neza, tukaba turangije amezi 10 yose. Haleluya! Turayishimira, turayishimira rwose, yarakoze. Mureke dusubize amaso yacu inyuma, tuzamure amaboko, tubwire ngo: "Mwami, warakoze. Ntawera nk'Uhoraho, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu." Habakuki yavuze ngo: "Naho bino ntabironse, Mwami, nzokunezerererwa." Hariyo abantu bavuga ngo: "Ntiwampaye kino kugihumeka." Nezerererwa ubuzima bwawe, ejo ni heza cyane. Haleluya! Naho ndafite kino, nzokunezerererwa Mana. Naho amasho ayobora mu biraro, naho imitokwe, naho nzoshishikara kunezerererwa Imana. Ahantu amaze kwishugwa, aravuga ngo: "Ntawera nkuhoraho, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu." Ngo niwe aza akenesha umuntu, kandi niwe aza amutungisha. Niwe ibyo ufite n'Umwami wabiguhaye, yishimire. Abo bantu ufise niyo yabaguhaye, bashimire. Uwo mugabo ufite niwe wamuguhaye, yishimire. Haleluya! Shima ko wavyutse, shima ko umeze neza, shima. Haleluya, shima. Mureke tuyishimire, tuvuge ubukuru bwayo, tuvuge n'ineza yayo. Data, turagushimiye cyane, wabanye natwe, amezi 10 ararangiye. Oh haleluya! Mwaka wa 2025 ugiye kurangira. Mana, turagushimiye, watubereye Imana, waratugwaniriye turyamye, waratugwaniriye Mwami. Hari ibyo tutaronse, ariko Habakuki yatwigisha ijambo ryiza, yavuze ngo: "Naho nyine nzonezerererwa Imana y'agakiza kanje, naho nyine ibyo bitahari." Dawudi we yavuze ngo: "Gushima birakwiriye kandi biraryoshe." Ahantu amaze kwishurwa, aravuga ngo: "Ntawera nk'Uhoraho, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu." Ni wowe wera. Tugarukanye amashimwe kuri wowe, tugarukanye amashimwe, turavuze ngo nta yindi mana ihwanye nawe Mwami. Amashimwe abibe wawe. Ndasengeye uriko uranumviriza, Mwami, mbere y'uko uno mwaka urangira, kora igitangazo uyu muvandimwe. Hari umuntu arwaye, hari umuntu ayijiriwe, hari umuntu amerewe nabi. Ndasenze ku kiganza cyawe ciza kimukoreko, yumve amerewe neza. Amagara meza n'umugabane wacu. Urakoze Mwami, icubahiro kibe cyawe, mu izina rya Yesu Umukunzi wacu, amen. Yesu abahezagire.